Sohn 2. Kapwopwoud ehu nan Kena. Mwurin rahn riau, kapwopwoud ehu ahpw wiawi nan kahnimw Kena nan Kalili, oh inen Sises pil iang mi wasao. Sises oh sapwellime tohnpadahk ko pil likiong ni kapwopwoudo. Ni ansou me nimarail wain rosalahr, inen Sises ahpw patohwanohng, Solahr nimarail wain. Sises eri ketin sapeng mahsanih, Lih, ke dehr ndaiong ie dahme I en wia, ei ansou saikinte leledo. Eri inehu ahpw patohwanohng ladu ko, Kumwail wiahda mehkoaros me e pahn mahsanihong kumwail. Eri, sah takai laud weneu mie wasao, mehn kamwakel nin duwen tiahk en palien lamalam en mehn Suhs ako, me audepahr mihmi nanpwungen kalon 20 de 30. Sises ahpw ketin mahsanihong ladu ko, Kumwail audehkihda pihl sah ko. Ladu ko eri audehda laud dir. E ahpw ketin mahsanihong irail, Kumwail kodiahdi oh wahla rehn kaunen kamadipwet. Irail eri wahla. Kaunen kamadipwo ahpw song pihl me wialahr wain, a e sohte ese wasa me waino kohsang ie. A ladu ko me kodiahdi pihlo, irailte me ese. Kaunen kamadipwo eri ekerodo ohl kamwohdo oh ndaiong, Aramas koaros kin kihda mahs wain mwahu, a mwuhr, ni tohn kamadipwo ar kin sakaulahr, re ahpw kin kihda wain sohte nohn mwahu. A komwi nekinekidte wain mwahu lao lel ansou wet. Ih met tepin kilel akan me Sises ketin wiahda nan Kena nan Kalili, oh ih duwen met e ketin kasalehda sapwellime lingan, eri sapwellime tohnpadahk ko ahpw pwosonla. Mwurin met Sises ketilahng Kapernaum, iangahki inehu, rie ohl ako, oh pil sapwellime tohnpadahk ko. Irail eri ketiket wasao erein rahn kei. Sises ketilahng ni tehnpas sarawio. Ni ansou en sarawien Pasohpa en mehn Suhs ako ekerendohr, Sises eri ketilahng Serusalem. E ketin diarada nan tehnpas sarawio ohl ekei me kin netinetki kou, sihpw, oh mwurei, oh pil ekei ohl me kin kaweliali mwohni wie mwomwohd ni arail tehpel kan. Ih eri ketin wiahkihda mehn wowoki sahl ekei, ahpw ketin pwakihrailieisang nan tehnpas sarawio, iangahki sihpw oh kou koaros. E ketin wekidedi en sounkawelialien mwohni ko ar tehpel, oh widekihdi nair mwohni ko. E ahpw ketin mahsanihong me kin netikihla mwurei ko, Kumwail wahlahsang mepwukat met, oh dehr wiahki tehnpasen Semeiet imwen netinet ehu. Sapwellime tohnpadahk ko ahpw tamanda me ntingdier nan Pwuhk Sarawio, Maing Koht, ei loalenohng tehnpasomwi kin okohk loalei duwehte kisiniei. Kaunen mehn Suhs ako ahpw idek reh, Kilel da me komw kak ketin wiahda, me pahn kasalehiong kiht me komw ahneki manaman en wia mepwukat? Sises ketin sapeng mahsanih, Kumwail kauwehla tehnpasen Koht wet, eri nan irair en rahn siluh I pil pahn pwurehng kauwada. Mehn Suhs ako ahpw kalelapak, Komw pahn pwurehng kauwada erein rahnte siluh? Sounpar 46 me tehnpas sarawi wet koukoukidahr. Ahpw tehnpas me e ketin mahmahsenki iei pein kahlepe. Ni eh iasadahr sang rehn me melahr akan, sapwellime tohnpadahk ko ahpw tamanda me e ketin mahsanier mepwukat, oh re ahpw pwosonla mahsen en Pwuhk Sarawi oh mahsen en Sises kan. Sises mwahngih aramas koaros. Eri, ni eh ketiket Serusalem ni ansoun sarawien Pasohpa, me tohto ie ahpw pwosonla mware ni ar kilangada kilel akan me e ketin wiahda. Ahpw Sises sohte ketin likiong irail pein ih, pwehki pein ih mwahngih aramas koaros. Sohte katepen emen en kadehdehiong Sises duwen aramas akan, pwehki pein ih mwahngih soahng dahnge me kin mihmi nan mohngiongirail.